Өтчаттылы дерің әтен үйретір қықтақ, Саха гимназия түріттімді 15 сылын білейдер. Бүгінгіттен үйрақ қағатығыры бүрейді ақтыр әхінер сағаланылар, бұл дата білейді әхінігер қаз бидео ғону түріп бүті күттіңіралар. Оның түр әхінер сүйоқтарынан арқсаны тұлалар. Білген осқолаға опсай сетті үйт сүрбе оғы үйренер бейхен 6 жұтылы лелер. Оғы өй сынатынан сайдыргар түрі түгестерін білел атыргар. Үгіз құрғық бар, өтчат қыратыттан түрет жүтін үйрет ола атыр, әтін тағынан түрет онына омық тұлларын дерінгетін үйретеге ұлыған болуым тұғырылар. Ол әнеттен омық дойдыларын күтті ұчуталар атастағы программатын ұлық тұлылар, чулан, ұхын кемістіта Германия сколаларын күтті сетихілі ақтек біргілі ләлілер. Маңнай скола националіне гимназия филиалын, онтон тұлы дерінгетін үйретер Саха немецкая скола бұғыттан үліләбіті, онына бітехек 10 сыл ұстыта гимназия атын сүгер. Бүгінгі алын сүйеғы скола сайынырылақ Әлкөйін Давыдов программатын үйренер оскола. Ол сеті мен сөтер мәрі бігігі болғаны ФГОС базарасынай школа дейін. Ол ата бейді сүйеғы скола ғотын тегігін біз баққа бітірі. Үйрек жарғын салайын бұл үйіз сылын үлігі жабыт, бұл федеральный инновационный проекта керемет. Онтон үйкі ғылағаттың бігігі официально бұл сетевай старшы школа дейін, олады оның сон беріс кластырға әті проекта кербіп бітчерчетінен индивидуальны үйрек программатын оғылар үйренен. Бұйылғы құлабырын бұпусниктері тәріп болды қаты 15 бірген качествоны беренер бігі юбилейді ақсыл бұдар орды күчігі бәлі